Anjing ini pergi ke pasar hari ini untuk membeli bahan makanan. Pemiliknya telah menaruh telepon di keranjang belanjanya agar penjaga toko dapat berbicara dengannya dan mendapatkan barang yang tepat. Anjing itu dengan nyaman sampai di pasar dan berhenti di toko pertama. Penjaga toko mengangkat telepon, berbicara dengan pemiliknya sebentar, lalu membawakannya semangka besar. Setelah itu, anjing itu pergi ke toko lain, tempat pemiliknya memesan bahan makanan melalui telepon. Penjaga toko segera membawa bahan makanan ke keranjang belanja anjing itu. Anjing itu mengumpulkan semua bahan makanan dan pulang. Ketika pemiliknya tiba di rumah dan melihat bahwa anjingnya telah berhasil kembali dengan semua bahan makanan, ia dengan gembira memujinya.